problema de la temporomandibular, que no se trata, es que al final va cogiendo toda esta parte de aquí, toda la parte de atrás, acaba doliendo toda la cabeza, puede coger el nervio de Arnold y tener irradiaciones, y también o puede que baje hacia las cervicales. Lo de los esguinces de repetición, también si no hace un trabajo de propiocepción después de hacer de bueno, que ya forma parte de la recuperación desde el día 1, depende de cómo sea el esguince, ¿no? Del grado que sea el esguince, pero desde el día 1 se tendrían que hacer ya trabajos de propiocepción. Si no Pero hace eso... es que todas estas cosas no, ¿sabes? Es que ni te las plantea, o sea, es que, ¿sabes? Además, es un poco lo que te decía, ¿no? Eres una niña, bueno, pues te envolvemos, te pasas unos días quieta y ya está, ¿no? Y luego, pues a seguir y a correr, ¿no? Vale, para Y cuando hay un esguince, como te repito, hay que mirar el grado, ¿vale? De gravedad, pero no hay que hacer inmovilización. Esto yo ya sé que lo hacen mucho en los hospitales, además te ponen el pie así, no te lo ponen en 90 grados, pero no hay que hacer un taping, ¿vale? Que inmovilice ciertos movimientos, pero la persona tiene que seguir caminando dentro de lo posible y hacer ejercicios de propiocepción. Porque cuando hay un esguince se rompen muchas, y con la inflamación se rompen muchos receptores propioceptivos, y que los receptores propioceptivos son los que dicen al cerebro en qué posición está el pie en el espacio cuando tú no estás mirando, ¿no? O sea, la posición en el espacio es el sexto sentido, ¿no? Que no nos lo explican nunca, nos dicen que tenemos 5, pero tenemos 6, ¿no? Entonces, si no se trabaja eso, el cerebro no sabe cómo está el pie en el espacio y vuelve a haber otro esguince. Porque no, tal cual. ante una piedra o algo, o un desnivel, no es capaz el cerebro de corregir la postura. Porque no hay señal de que está mal puesto.